Oni ndine Jackie. Ndi kuli mpungwe kwa neba ku Zambia. Edi nkhani ya malemu President Edgar Lungu. Edi kani akhala kupangika kucha kwambira chaka chatha. Edi sizinathebe. Edgar Lungu anali president number 6 wa ku dziko la Zambia. Edi analamulira mpaka na temu yawo inatha anavoteredwa wina. Nde pakali pano kuli president amati Hachilema nde kukhangati panalibe mgwirizano pakati pa awiriwa kapena neno kuti pakati pa family zao. I don't know kuti samamvana bwanji. Eti a former president Lungu anapeza kuti anadwala kwa kanthawi ndithu, kenako anapeza kuti anali ku South Africa. Pamaveka nkhani zosiyana kuti anapezeka bwanji ku South Africa. Ena amati ayi anachita kupita kuzemba kukalandira thandizo, ena amati cheni I don't know. Koma anali ku South Africa komwe amalandira chithandizo. Koma mu June, pa 5 June 2025 Edgar Lungu anamwalira. Nde nkhani inayambano atamwalira. Edgar Lungu atamwalira, family yawo inanena kuti kufuna kuti iwo ayikidwe, maliro ayikidwe ku South Africa. Pamene boma la Zambia likunena kuti no, munthu yanali president. Eti akuyenera kukhala ndi state funeral, maliro olinga munthu oti anali president. Koma chifukwa cha mipungwe yakale, family ikukana ikuti yayi iwo ayikidwe kutiko ku South Africa. Ndipo family ikunenesa kuti akuti President Lungu ananenesa kuti iwo kumwalira president apano Chilema asakapezeke kumaliroko, ndi akuti safuna kunena kuti Chilema akapezeke. So nkhanizi kwa ina zikuzokhala simple, koma kwa ine ajewo zakhala nkhani zazitali, nkhani zazikulu, kuti imagine kuyambira June 2025 to this day maliro sanayikidwebe. Edi that's just a long time. Nde nkhani inapita ku court South Africa. Court linachita rule in favor of government kunena kuti no, maliro akayikidwe ngati president, akhale ndi state funeral monga president, apite abwerere ku Zimbabwe. Family ikukana, inakapanga appeal. Koma appeal yawo inakanidwa chifukwa sanapange bwinobwino kaya chinavuta nchani. Nde idakanidwa, anapanganso refile appeal ina. Anapanga reappeal titero chizungu chake. Nde kukangati back and forth 2025 June mpaka pano. Nde akuti maliro amasungidwa ku mortuary inayotchedwa Two Mountains Funeral Parlor, I think, ku Pretoria. Kenako kwalengezedwa kunena kuti hii maliro achasowa, maliro abedwa ku mortuary tosefete nali kukamwakakaso kuti akuti maliro ndezamveka kunena kuti no, aboma ma representatives a boma la Zambia ndamene anatuma ntumwi zawo zakachosako maliro aja akayikano ku mortuary ina yoti kuchitidwa rani ndi akuti South African government. So no, anapanga zimenezo zosadziwitsa ndani, osadziwitsa family. Ndi family so athamangira ku court kanena kuti ife atibera maliro aja nkhani yabwerera court. Pakali pano akuti court lanena kuti no, boma city la Zambia city mainena kungopita ukatenga maliro like that, apite abweze maliro kumwana akatenga. What gives? So I don't know kuti inuyo mukuona mwa amene akulakwitsa ndani, akukhonza ndani. Eti kuti it's been such a long time. Maliro munthu wankulu, munthu olemekezeka angokhala to and from. Ndikalero mwana amwalira. The guy deserves to rest in peace, you know, to rest in peace. Imagine. Patsala pang'ono kuthajaga angodalwera awadi na izi you know, china chake chikanachitika chonena kuti awapatse ulemu wawo, maliro ayikidwe. I don't know where, I don't know kuti kaya zipita kwa family, kaya zipita kwa boma, koma akanapanga zoti apereke ulemu, munthu akayikidwe mwamtendere mwa ulemu wake, basi anthu apitirire kupanga zinthu zina and memory yawo ikhale yabwino. Imagine unena kuti munthu nkhani yanji, munthu one kuti analamulira, anali president wagwira ntchito yake, he has served his people, and now this is now the legacy that is being created.
history yake dzakhala yoti ya nda president ajawada akhala pafupi chaka usaika acha ndajanka wakanganirana acha. That's not really good. Anthu akanavana chimodzi ndikuapatsa ulemu a Edgar Lungu. Well, that's what I think anyway. Maganizo anu mukhoza kuponya mu comment section. So zikomo kwambiri.